gol kimin lunghel abang chom poi. Ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha haisin abom e. Mi genthei keima lenna ding chu. Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Hing tho cheh ute lunghel jong. Chung Pathen malsom in damsel chan. Lhagao khomun a chun ei jong i galen ding. Lei hi dalhau tin. O ka gam ngai chu pahcha haisin abom e. Mi genthei keima lenna ding chu. Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaisin kamau kakap sun nitinin. Pon loupi silin lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham bana dingin. Ahoina seijou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham bana dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhun thei lou ding ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puisin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei se. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham bana dingin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaisin kamau kakap sun nitinin. Pon loupi silin lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mo ka nom ka lungkham ban na dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. KWU, khingin an ma chai chai KWU toh KSO General Headquarter. Ahin man ding ahi. Mipi ho lungset tah in ana tol taute. KKL langa pat a, ihi ana nom u chu ahile, program ihin pat diu toh kilhonin, i gun salute u chu, hitan chun ina chaipi uvin lang, program joh hi akilom sel le ahoi pen dinga, ina chalhah diu. Hichu i kitepna nom u ahin. Hilai arrangement themkhat ahin bol kah uvin, program i kitol lhah diu dan u khatvei simlhah kit ing katin. Phat pat taona mang ding hi Upa Kailam ahin, chujou teng le hin pon khu nom ho phat hung hi ding ahin, amaho hung kichai teng le houlimna phat hi KKL Jiribam and Tamenglong Regional Headquarter hung hin tin, hichea phat ahin lahpeh diu hi Tunkhanlal Langngel ahin, Kim ten phat hung la untin, Kim in ahin hop ding chu KW, KSO aban ban hung kilhau intin, aban teng le ITLF hung intin, aban teng le JPO hung intin, chujou teng le chun Hmar Village Volunteer Headquarter hung intin, Mongbung toh Sijang aman phat ahin lah diu ahin, chujou teng le chun insung mite phat in lah diu ahin, ihin peh diu ahin, insung mite phat akichai teng le pute phat, hiche jou teng le chun kin thempu phat Reverend Onkhu Haokip ama hung intin, tuhin i umna cheh cheh a i tou theina ana tou intin, phat patna ana nei tau intin, phat patna taona mang dingin Upa Kailam, New Laiza, ama phat ana pe uve. Mike. Ale, mipite ho, Pathen henga taona nei kate. Vo lungset them, photo them ka hou van Pathen. Na lungsetna nei chan uva Pakai. Jiribam, Sijang, Mongbung langa kona naote ho, gollhang hangsan tah tah ho, Pakai, nam le gam dinga alung hin phal a, aban hin phal ho toh ho, tunia Pakai ka nanga ho, nangma lam lhung kei a nahin pui a, lamkah tuikah a, vangset tona thei lah a kona nangma na ban pha na nahin pui lhung tah jeh in, amasatah in na keng bula kipa thu seina min ka thangvah uvin ahi. Ka Pau Pathen hatchungnung hepa, amaho hung vailhun program ka gon bang uva lamkai te ka gon banga hi, hepa, program abul a pat a achai chan geiya hi ka kimanchahna diu, Pakai nangman nin lamkai ding le na khut thenga kahin lhan doh ahi. Tunia program a chom ho jouse nangman presentation a hihen lang, chuteng le hepa, houlimna dang dang hihen lang, kin thempu Pastor Onkhu hijongle, Pakai tunia nangman kin a kimangcha ding ho jouse nahin dinpi a, na lungsetna jal a na chaten kipah le dam le bitna, amaho lungdamsa hi phatecha kahin puilim theina diuvin, tunia program phat pha neipehna chung uva hin, nangma ka phat ho hi na khut a neibop peuvin, neimangcha uvin Pakai. Mun lhan mun langa ngah ho, gollhang ho jouse jong Pakai nangman veng. Ka bonchauva kisumon umlou hela lamjang tah a thil ho jouse hi ka chai theina diuvin, nangma loupina hung hi dingin, na panpina ngaichan na khut thenga hung lhan in ka Pakai u Jesu Christa minin ka thumin ahi. Amen. Tuhin, injo a ina phon bang uvin, pon khuna phat in hon diu ahin, hilai a hin, pon khu nom ho, phat mun kipelou ho, thuseina phat mun kipelou ho sesen, pon nahin khu diu ahi, hung hintin, YMA ten hin khu masapen atiuvin, YMA te phat piu tin, hiban tin, chule hung kichai chai tin, organization level hihen lang, chule individual a ama akhu nom ho phat napiu tin, YMA te phat ana pe ta diu tin, YMA te akichai chai le adang ho in khu diu ahi e. Pon khuna phat hung kichai teng le hin, program adang a isuboi talou diu, thusei ahilou le lasahpeh le pon khuna ho hi ibol talou diu in, isei u ahi, ikihetsah u ahi. MLA Pu Lejampang in jong pon khuna phat ahin nei in. Aban ho hi introduction hung kibol jou lou ding ahi. Ami mala kihetchen lou ahi jeh chun. Nangma nangma phat nei la uva, phone ho hi, i ngailutna u vetsahna, ina pu diu hin tin. Phone hi, na pu chai u le, volunteer a la doh pei pei ding ahi, ajeh chu, petrol themkhat na the jeh uva chu, ina la doh pei pei ding ahi. KKL nungah ho, lungset tah in chi, i boipi diu hin, nungah ho, i kipi u nei, akin no lam pen. KKL langa, General Quarter langa numei ho. Khat khat in kibol u tin, bol u hi. Pon tuna ahung chai chai teng le, thuseina phat la ding hi, KKL, Jiribam and Tamenglong, Regional Board, Tungkhanlal Lalneo, ama phat la ding hi. Pon kipu chai teng ule, apu nom ho dinga, lampi ana um tin, ana kile pei pei dingin, ana rin, te ana sa na te ahi. Lam le lam ngailutna a, ana, ahinna chan ana tu lou. Tahchapa Lhunvau Haokip, Tahchapa Nehboithang Haokip, Tahchapa Seimilem Khongsai, Tahchapa Haobonit Doungel, ijana u sangpen ipi uvin, ijana toh kilhona pon ipu nau ahin, lampi ipu chai teng le kile pei uva, aban ho, lampi pei pei diuvin, avel in ikhen uvin, iti u ahi. Ikithanat piuvin, ijana u sangpen ipi uvin, Tahchapa Lhunvau Haokip, Tahchapa Nehboithang Haokip, Tahchapa Seimilem Khongsai, Tahchapa Haobonit Doungel. Tunia eiho ding chule igam le inam a dinga ahinnau ana todoh u hi, ijana u sangpen, ingailutna u sangpen, ivetsahna u pon ikhu nau hi, akhu nailou, adang um a le, kiphalam lou phat nalau hitin, hiche hung kichai teng le, phat hi achom a pon khuna hi hung kihong talou ding ahi ti chu, avel a ikihetsah u ahi. Chule, alung hin jui, jingkah a pat a neh le chah, an hin ngailou ho chu, kaneh le chah diu kisem ahin, in tom langa khu, neh le chah, naga kingaiven thei u hintin, naga bu, an naga neh pei thei u hintin. Hiche pon khuna hung kichai chai le, KKL, Jiribam and Tamenglong lang, regional area a pat a phat eilah peh diu. Tungkhanlal Lalneo, ama, kihingsa, einompi diuvin kiti u ahi. Ole, tuhin program aban ana chal utin. Tuhin itouna mun chet ana tou tautin. Houlimna phat amasapen a la dingin KKL Jiribam and Tamenglong Regional Headquarter Secretary, Pu Tunkhanlal Langel ama phat, report ahin pepi diuvin ama phat piuvin ahi. Paite pau kon jang sung mai dinga, amasapen in ka nam mipite he muna tatchapa luangli, salpha luangli inei teu sun dinga hung paikhom peumate, amasapen in nam Paite nam kia hilouva, Regional Headquarter, KKL Regional Headquarter, Jiri and Tamenglong, Noney Zone min in a kajana salam kon bol masa ahi. Tunia kon bol ding hi brief report ahi a, amasapen in a date 7 jingkal lam, date 6 nitah lam in a, unau i melmateu Mongbung Sijang laka hon lut dek u ahi chi hi thei in a thu jak in a um a. Hiai hun in a, nam sepaite le volunteer te kha kigingsa in a ki um a, hoi bana akim akiang anai a um KKL te hin a kho um tengteng leng kigingsa in a ki um ahi. Huchi komkal in a, ajan in a bangma thu umlou in a jingkal lam in a kikaptuahna ahong um ta ahi. Hoi jingkal lam kikaptuahna ahong um in a, bangchi banga kikaptuahna um em chile, UNLF te camp umna lama kikaptuahna ahong um a, huai kha Nungchatpi chihna mun ahi a. Huai lama kikaptuahna ahong um a, huai kikaptuahna hi bangtan hiam hon pai nung in a, hon kile kik in a, amun taka report mu dan in a, amau mi li si in a thau bale ni rak la khiak sa um a, huai khit in a, hon kik lam un a, vangset hoi tak in a, i unaute hon kikna lam un a kha, ambush hon tuak khau a, huai a kha, amau ten sihna hon tuak khau ahi chi hi, amasan kon gen ding a. Huai bana hichi bang sihna hon tuak nung in a, mi thum te kha, Kuki Inpi, Jiri Tamenglong Noney le KCA te le KSO, KKL te panlakna ziak in hi, aluang hi lakkhiak teitei pan ding in a akisom a, huai komkal a hi mi thum luang te hi mu in a um a, khat pen hi tui laka pai chih dong ahihkeileh selguk in a um ahi. Huchi komkal a hi hiai pen leng a mi li ahi uvin a li a non pia keu le, i theilou ding ahi chih na, SP pa le CO, 37 CO Akash kiang a akingen a, huai in a amau panlakna ziak in a, nitah lam in a aluang khat pen mu suah in a um non a, huchi in a ajing chiang, tarik 8 ni in a, tarik 8 ni in a, Jiribam a pan in a, postmortem puak ding in a Silchar a kipokhia ahi. Silchar a postmortem akibol khit nung in a, nitah dak 12, jan dak 12 tan in leng, khosung vengsung chih ding a, i gam, i mi i sate umna laka aluang puak pung hi keima le, dak 12 tan in a Cachar, Jiri, Assam boundary a koi in a um a. Huai a pan in a jingkal lam, bangchi chi hiam in a thu le la te kidong tua in a jingkal lam dak 4 le akim vel a pan in a, Tousem Subdivision Police SDPO pa panlakna jal in a i veng i khua a puak tung in a um ahi, Tlangnom tan. Tlangnom tan hon tun chiang in hi, a coffin te bang te um ahi chiang in a kou leng hon pai khiak mai som in a pan ka lak lai un a, pan ka lak nau ahi, kon jekai kha jek uva lampi te ahi, tuahsiatna haksatna tampi te hon tuah ma leng le, hichi bang komkal ahi, kon pai tou, kon pai tou nung un a Tlangnom, amasapen a Tlangnom mun a pan in a, khakkhiakna program hun tom te kon jang uva huai a kit in a, kon pai tou uva Kaimai a, Kaimai a pan in a, kon pai non un le, sorry, Naga tena, unau Naga tena, Nungba a, vaitun na ana nei uva, huai kit a pai zel in a, mun tuam tuam a, unau tena, panlakna te toh, chan nei toh in a Kaimai te panlakna ziak in hi, hitan, Kaimai block KKL te panlakna te hitan hon kitun te i chi leng, kon gen kei nuam ahi. Pu Kontupa Khephoi le nitah lam sun 11 le akimvel a kipan kia kahi u ti, apana kon report thei dinga lamkal a KKL Kaimai Block te panlahna jeh a kha, hichan a kitung thei a, amaute toh kithoa hiche bang kon hi thei nau ahi, nampi a dinga kahi thei sun sun u, i unau, nam pasal pha unau li tia dinga kahi thei um sun sun u ahi ti kon gen dinga, hoichanga atopna pen dingin a kon gen nop ahile, hiche banga kou lama, hiai muna um Lamka khua le asehvel a um khopte, nam tuamtuam, jat tuamtuam, ei nam khat hina jal in hi, kou area lama nam sepai te hina, volunteer te hitale, nu le pa hina, Lamka laka um, General Headquarter lama um nu le pa te bana, General Headquarter Executive um, YVA, KKL, YPA, hina adang dang te hitale, na kiang uva, nam sepai te kiang tan hitale, na kiang uva kon ngen nop chu bang hiam tile, kou lama leng, mun khat, nampi mina, nampi gal a, sikhate vuina ding china mun khat, lamkhiakna, sepkhiakna kanei tauva. Hiche banga, hun haksat kal a, lampi haksatna tia tuahsetna bang leng tuah thei ahi manin a, kou area lama, hon sikha peuhmah te, kou lama kha kivui theina dingin a, hiai lama um nu le pa te hina, organization te hitaleu chin le, KKL Regional Headquarter min in a na kiang uva, nahon phalsah nau kon ngen thak thak ahi. Thil bangkim kon gen khiak khempeuh mah te ahi. Kon gen khel kha kiam, kon gen gik kha khom sun te hi. I vek uva, kon gen khel kha khom le, Pathen min a kingaidam dinga, kon gen gik kha khom sun te hi. I nampi a dingin a, min phatna le hamphatna te hon hi a, nampi lolhinna te hon hi theina dingin, panla khat chian ni ti hi, ka hun topna ahi ti ka kipah e. Khalal Langel, KKL, Jiribam and Tamenglong Regional Headquarter Secretary pa ahin, tuhin KIM, Kuki Inpi Manipur te phat na piu tin, amahon ahin lah teng le aban bana, KIM le abahkai KWU General Headquarter hin KSO General Headquarter amahon phat ahin lah diu jom ding uvin i kiti mun ahi. Tua chapa. Sopi Lunkhou Haokip. Sopi Neboithang Haokip. Sopi Seiminlen Khongsai. Sopi Haogoulen Doungel. Tahsa a mihem a nahung pengdol uvin, Haokip Khongsai Doungel hi jong leu chun. Tunia hi, nampi mina na kipehdoh nau, na hinkho, na thisan u, na tahsa u, na tohdoh nau toh kilhon a, tunia hi nampi chapa, thingteh nahi uve ti hi, Kuki Inpin nampi jalai a kaphondoh u ahi. Nangho thisan le na hinkho thusim u hi, hiche nam Kuki Zo chate nam aum laise le, leiset um laise a, na min u hi mang talou ding ahi ti hi kaphondoh nom uvin ahi. Gam le nam a dinga na kipehdoh nau, na nam mipite jousen, tuin, salut tah in, sang tah in, loupi tah in, lul tah in, kapom uvin ahi. Tunia hi sopi, hijat hi, achesa, May, nikum May tarik 3 a pat a, tuni chan geiya, nam mina thi jouse, apenna, anu, apa, aphung achang um jongleu chun, nampi chapa, nampi chanu ahitauve tia, tunia hi nampi mina Kuki Inpin kilalut ahitan ahi. Kacha, kanao, katu, kasopi, ka u, kanao, kapa, kanu, kapi ahi tia, changval a, tumval a, insunga, phung le changa, kho le venga, lainatna chombeh le pohnatna chombeh nanei talou diuvin kahin tem uvin ahi. Nampi nangho chunga kilaina a, kipona a, nampi a kihutsana, nampin amaho chunga hi mo kipo ahi ti jong hi phondoh nom uve. Amaho thisan le hinkho hin, i nam u le i gam huhdoh nan pang in tin, ahin nalai nam nalai ho jouse a dinga, lunggel tohgon, lolhin ni le molso ni le, amaho thusim hi mang talou a, gam le nam a i lungthim uva, i lungthim u thisan a kisunlut ahitai ti ka phondoh uvin ahi. Nangho jouse, tun chan geiya, hiche nam gal uva, thi le mang ho jouse, hinkho hin, na nam le na gam uva dinga, na pha ahin tohdoh a, ga pha aso a, khonunga tu le ahing nalai le, ahung peng nailou lai, chate, next generation, generation a, khang kit, khang kit chan geiya dingin, na hinkho na thisan uvin, Pathen in, i gam le i nam uva dingin, phatthei naboh peh tauve. Adam nalai chet, tunia pat a nunglam a chesa a thi, a thi a mang a hinkho peh ho jouse jal in, akitoh theilou jouse kitoh u tin, akicham theilou jouse kicham u tin, akikhen tasa kigom u tin, nam khat ihi jeh uva min itha u ahin, nam khat dinmun ding u tin, nam khat lungcham po u tin, nam khat a dingin pang u tin, i gam le nam huhkhom u te ti hi, nampi min a kati ahi ve. Tunin, achesa isuhkhel jouse u, haimil u tin, kingaidam u tin. Pathen gel u hitin, i sopi ho. Athi kona lunggel u chu gel u tin. Tuisa kisun den, alol kiten, akhut kiten, akibolnau sangpen athi kona lunggel u chu tuni ho jousen gel cheh u te tin. Adam nalai sopi u le nao jouse kati in ahi. Tun, KSO General Headquarter, Kuki Women Union General Headquarter, Kuki Women Organization for Human Rights, KSO CCPur, Kuki Inpi Pakai noiya, pon khulou, akhulou lai jousen, pon in khu diuvin kahin tem uvin, Pathen in, tunia pat a nunglam a, sopi u le nao, gam le nam a dia kipedoh a, ama chonset bolkhel jeh a thi hilou, gam le nam jeh le hiche nam mi ahi jeh a thi jouse, Pathen in gam le nam tundohna ding le i lungtup u, separate administration, separate state, kivaipohna tum muna dingin Pathen in vaipo, pipu, government lamkai jouse lungthim suhnem nan hin nei tahen. Pathen in vaipo tahen. Chan hi tan che. Kuki Inpi, kei in kum sa ve lang ban le, Kuki Women Organization for Human Rights, nampi min a jana sangtah nei puma, lhahna pon khuna hi, lungdam un, na nam miten, na nung u, na sul nung u kahin jui jeng diu ahin, lungmong le lhamong in che uvin lang, Tunin tahsan kihou thei hih jongle ven, na thisan u le, na lungthim u le, na hinkho u hi, i nam uva dinga hing jing ding ahitai ti pa chu, avel vel a kaphondoh u ahi. Abanin Kuki Women Union. Abana, KSO General Headquarter. Oho. Aban bana hung che ding ahi. Pathen in amaho jal in eiho jouse phatthei boh uvin tahen. Ka kipah e kiti le, mi tampin na gel khel diu ahin, i sopiu, ka chapa, Golhangli, i lah uva, i masang uva um u hi, ka kipah a kahin sei in tin. I gel u le pon in amin, adeh Jiri te hi outskirt lang in amin. Tunia amaho Jangli hi, athisan phalgam a gal asat uva, eiho ding khonung ding khankho gelna a, thina ato hi, tunia kikhom changsen lungset tan, geldoh utin. Lunglhai pou te ti hi kasei doh nom in ahi. Hichun KSO, GSQ le anoiya hon pon kahin khu diu ahin. Amaho jana le geldoh nan. Mipin pon ahin khu pet uva hi, i khut jet lang u. Amaho support na le geldoh na i khut i tun diu. Chuchung chona, tunia thu chang hi, KSO in kiheimil lou ding ahi ti hi kaphondoh nom in ahi. Tun, loi le pai hon, pon chu khudoh nan nei teng u le. Khut jet lang cheh i dap uva, jana le geldoh na i pe ding uvin temna kanei in ahi. Tun KSO in. lungset tah in pon hung hu ding in temna kanei e. Pathen in ipu Joshua koma, hat in lang hangsan in, ati hi tunin Kuki-Zo chate jouse, Meitei gal ijo theina diuvin, Pathen ging u hitin, hat u hitin, hangsan u hitin, eima ho kipan taute, kakipah e. Pon ahin khu jing lai uvin, abana phat mang ding hi ITLF ahin, amaho iga kou masang uvin, Huichim WhatsApp group, Huichim WhatsApp group in condolence, jani thusoh ajah uva pat chun ei pung kah 18, tu chunga ana bei ho, ana che masa ho, isopi ho, ngailutna le jana vetsahna, sum neocha cha agalna ana dong khom uvin. Hiche chu KKL khut a ahin pelut uvin tua hi, a insung mi chihna kahin kou ho chu, nihung lahpeh uva, pehdohna kin kahin neipeh ding hung hintin, amasapen in, Lhunkhohou Haokip and family, amaho khat penpen in chih hung lahpeh ding kahin tin uve. Hiche hi Huichim group a pat a, WhatsApp group a pat a, condolence ahin pe u ahi. Seimilin Khongsai and family. Haogoulen Doungel and family. Nehboithang Haokip and family. Nehboithang Haokip. Hiche chu hintin, chule, iga khesah nom u chu tuni, jani thu ahung gin jou a pat chun, hiche alung ho ihin pohdoh na diuva, tha le jung hung senga, hilai chan hung jui ho dinga, neh le chah ihin pohdoh piu hi, Pu Solomon ahin, ama hi Mizoram a um ahin, gelkhoh tah a, aman ken hung pang nge, atia. Hichea chu laiya hi neh le chah ina sem u hintin, phat iga het thei u khat chu phat dang dang in jong front line jouse a ama ahin, anaonu, Pi Merina, amaho hi Mizo speaking a pat ahiuvin, eiho dinga hung pang jing jing ahin, ama chunga jong hilai mun chet a um hing le ikipa nau iphongdoh u ahi. Tuhin phat mang dingin, ITLF te phat kahin pe ahi. Tujan hun hoi Pathen in eipeh a, isalpate sun thei dia hinna damna eipeh jeh in kipah jeng e. ITLF Lamka khosunga tribe um tengteng kigomna organization in a, tunia salpha ilaka um Luangli te jahtahna sangpen kon peh uva, kon sun u ahi, ti kha kapuang ahi. Note jeh in a igam ilei bit ahi a, tunin a nanutsea, namipi teun nanungjui a kalon suan jom jel lai ding kahiu. Lungke kei un lang, khase kei un lang, najotna ding lam uva, nou le ana pai un lang, kou le adam lai ten nasulnung u hon jui tou jel ding kahiu ti kha kon puan hi hen lang. Tunin a mipi hung paikhom te laka chamteh ding, ichamteh chet diu thil thum kagen u toma. Sao lou lou in kon gen dinga speech ahi kei a kathei a. Khatna, mihing khat in ahinna apiak, kana itna khovel a amanlu, aman value umlou ahi ti kha iphok thak ding. Tunin a supreme sacrifice bol i unau lite kha, jahtang le sangpen, eitia dia sacrifice sangpen apiak jeh un a, itna sangpen, jahtang le sangpen le thupina ipiak thei tengteng amau chunga ipia a, ingaisang pen ma ahi ti kha kon puang thak a. Nina, tutung igaldouna kha hiai tan a top ding hi kei a, bangtan pai lai ding ahi a ti le kithei kei a, khencheh na i normal lou jejeng a, abuaihuai mama tampi um ding kagingta a. Panla thak nina atekte le ihithei um ahi. Tuailai te le hithei um, nupi papi te le hithei um, thumna neithei te le hithei um, bana khutpi a phone khoi thei te le hithei um ahi. Tunin a ikhutpi te, ahitele ilunggel te, i approach himhim a, eilam kisok tua jong hilou in a, imelma lam ngap thum tailou hiam, tunin a, hia, isalpha luang liten hon sam ahi. Imelma ihai kha ding cheh lah huai mama a, huai hai lou ding a, tunin a, ilungsim, WhatsApp a ipao chiang hiam, Facebook a ipao chiang hiam, ahikeile platform tuamtuam a ipao a, i in a naisep chiang in le, huai lam mano in pai chiat le ti kha kon nget nop ahi. Pathian pa in khovel bolbe non lou a, abolbe sa khat chauh a last na ding a kagen u tahile, Pathian pa in khovel bolbe non lou a, leitung a tunga abolsa khat chauh kipu hita a, huai a ipu ipa ten ana sap sau igam leipek global map en leu te tua nasikna, nadinna lou nga kagam kalei chi inei lou nahi. Kei le kanei kei a, nang le nanei kei u. Tunin a bang dia huai, bang dia eiten hangsan dong lou ding. Hiai tua idinna lou nga gam le lei chi inei lou hi. Tunin a hiai mun nasan a kipathol khiat chom in i um a, foreigner chi in i um a, min a u tu te kon bol ahi. Huai ding iphal diam, tunin a adam lai te le kingaihtuah ni. Ka last na pen a kagen ding a Intelligent Community, Government of India representative iti ding a. Ikim ikiang a um ahiu ti kha ithei a. Huaiten tunia report apiak cheu apiak tel teitei diu chu hiai ahi. If radical Meiteis put down their weapons, there will be peace, number one. If the Kuki-Zo volunteers put down our weapon, our sister will be raped, our brother and sister will be butchered, and our mother and father will be burned down. Huai deilou ziak a tunia pang hamham kahiu ti kha intelligent community te le Government of India kianga hon theipi un lang. Huaiziak a hiai banga hallup di, rape di, tha di, tan nen dia hon ente toh tengkhom thei non lou ma kahiu ti kha le nana tutsak teitei diun kadei hi. Atomna pen ding a ITLF ten kahithei u umsun puankhuna kon hi ding uva, huai kahung joh nau hi ding ahi, kakipah e. Abana phat eilahpeh diuvin, JPO ikou peh uvin, JPO hung kichai chai le, Hmar Village Volunteer Headquarter, amavang na kiging peh peh ding nati uvin, phat hi ageisang tah, phat sao tah tah nalou a chomcha cha phat la diuvin, avel kiti uve, tun JPO phat nang pe. Joint Philanthropic Organization, JPO, aiawh in, ei mi khang pasaltha hai, unaupa Lulkhohao, Neboithang, Seiminlen le Haogulen hai, ei ram san dinga an hringna, inlhan a, an thisen farkang ro ta nang le kei in voijan a hilai hun a khosa kei le rel theina dinga an lhingnan pekna hi JPO chun asun in an jai in an pam tak zet ani ti thu ka hung pung ni sin la. Joint Philanthropic Organization sunga constituent body hai in ei unau hai rung hilai hmun a hung phur ding ti ei hriet le in ruol in Martyr Cemetery a anni hai vuilimna ding hmun thlan mawi takin, ropui takin vawisun a inthok khan chauin a um a. Tu chen hin ei thalai hai, nunghak tlangval, pipu tlawmngaina cheldet tlatin, ing dar, ing hun khom ni sin la, khovar chen khom ni sin la, an rung hai vuilim dingin tuhin Martyr Cemetery a an nghak a nih, ti kha ei hung puong a nih. Joint Philanthropic Organization in a thaw dan pangngai ang le a sun ji in entirna in puon dum an khum ding a na. Amiruokchu JPO in a thaw dan hilai hmun a ni loin a hmun a thlan a inkhum ding a nih ti kha ka hung puong a, hilai a puon inkhum loin thlan hmun a last rite ei neina hmun a Joint Philanthropic chun sunna puon dum inkhumna a nei ding a nih. A tawp taka dingin ei unau pasaltha pali hai, an sung le ku hai, Lalpan umpui sin la, thlamuong sin la, hma tieng pei a nau pasaltha, unau pasaltha, mi huoisen, ram le hnam ta dinga an hringna inhlantu hai insung hi ṭawngṭaina theinghil naw ngei tiu a, ṭawngṭaina el ni loin, sum le pai, sil le bil, fak le dawn, an ṭul, an mamaw, an tlaksam a um ding hi, ruong ei vuilim hin, ngai lim el naw mei liu a, in kai zui ei tiu ti hi JPO hmingin ka hung ngen cheu a nih, mipui hai. Chun, sung le ku hai khomin, harsatna iemani ei nei a um a ni khomin fak le dawn thu hai le thil dang dang a Joint Philanthropic Organization kuoma intlun rin naw dingin ka ngen cheu a, a ṭul ang peiin hi ral ei do sung hin ei hmazawna ei sinthawn ding senga ei insawmdawl ding a nih. A tawpna ka hei tia chu poimaw em em a ka ngai pakhat ka lungrila lien tak. Organization, leaders, or any community, let us not cross the line. Ei sin ding seng hi thaw seng ei tiu. Chuchun ei ral hai nel ei ti. Eini sunga ei sin ding hre loa ei inkhik inkhal sung hringna tamtak ei chan a nih. Chulei chun ei hmadom ding, ei thaw ding seng hi lunglut tak le huoisen tak le lungril popo peiin ei hmadom hi thaw seng ei tiu. Inse khek le inhal le dit dan nom dan inchu ni loin ei hmadom seng thaw ei tiu. Joint Philanthropic Organization khom kan line hi kan cross kan hriet ngai naw a, cross naw bawk kan ta, tlawmngaina pipu nuna kan sinthaw ding thaw ran kan ti. Chuong ang bawk chun, a dang danga ei hmadom seng hi, hotu inza um tak hai, taima takin ringum takin thaw ngei tiu ti hi kan hung ngen cheuin kan hung fiel cheu a nih, ka lawm e. Hello. Tuhin Hmar Village Volunteer Headquarter. Amaho phat pe te. Hmar Village Volunteer Headquarters chun kan ainhapapui pasalṭha hringna hlutak inhlantuhai inzana le salute kan hang pek a. An thisen man hin ei ram ei hnam par ang lo vul ngei a ti ti hi kan inthlana ni sin. Chulei chun an sakruong Hmar Thangsuo pon ngei hang chawimawi kan ta, chu chu kan hun kan hmang zona a ni la ti. Mizo Village Volunteer, amaho nung phat chom khat ka la nom e tivin, amaho phat ka pe vang e ti. Awle, hei kan pasalṭha te zaninah kan han chan ta hi pawi kan ti a, hrehawm pawh kan ti a. Nachina kan hotuten an sawi ta ang khan, hei hi a tawpna a ni lo va, Pathian kaihhruaina changin hnehna kan la chang ngei ang tih kha keini chu kan ṭawngṭaina a ni a. Mizo Village Volunteer chuanin kan suna kan ui em em a, kan chhuang bawk a ni. Chuvangin kan thlah liam mek lai hian kan unaute, kan pasalṭhate hi an hming hi a dai tawh ngai dawn lo va. Chuvangin keini pawhin tunlaiah kan volunteer te, pasalṭha kalte te hi mipui hian kan manghilh tawh em aw tih te ka rilru a awm ṭhin a. Engpawh ni sela, he kan ral dona hian kan ral neih aṭanga lo fam ta zawng zawng te leh zanina min kalsan ta te hi a lehlam zawnga ngaihtuah chuanin chhungte leh mipui tan pawh channa nasa tak ni mah sela, mi ropui leh van khawpuia pasalṭha hmuain an lo hmuak dawn a ni tih hi kei chu ka ring tlat a ni. Chuvangin an ruang hi thangchhuah puana khuhna kan nei nga, tichuan kan hun kan hmang zo a ni ang. Hello. A bana phatna dingin Mongbung Tosizang hausapa, ama phatna piu te. Hiche jouva phat la dingin insung mite ina kigotpi phei diuvin kahin temin, insung mite hi khat khat cheh in phat nei lahpeh diuvin ikihetsah uvin. Chule phat hi ahung gei thim tah jeh in, lungset tah in phat mang diu a, sao tah tah mang louvin, chomcha cha a eimanpeh diuvin avel in kitem u ahi. Mongbung le Sejang kho thalhengin kajanau salam nabonchauvin kahin bol u ahi. Hun chomcha kahin man ding ahin, sopite hon eina mol lemsan dan u hi kagel le kalai jong na in, kapona in, amaho hi hiche tobanga um dinga jong hi ana kigel himhim lou ahin. Hiche Mongbung le Sejang khun amaho hi neo tah kineppi a amaho chunga kingam jeng ahin. Iga beisen u chu kagel a ahile thomhao um kasa mama jengin, adehsetna ahung boi a kahin het u ahin, mi ni apetpen a um tapon, mi ni chun katang den hon tan, keini jong hi aumlou ding bangbang kei hon tai, ahin tin, Pa Lhunkho hin, nahung vah lou uva ahile, akichaisa tobang kahi. Eihin del ho hi, abonchauvin Nagamese ngen in apao uvin, Meitei hitale jong kilom hih e, ahin tin. Hiche jouva chun, keiho kakigot jing uva, kale phone kit uva hin, ama hin alah talou ahin, lap jong kilap man talou, huh jong kihuhdoh man talou ahin. Ipi henlang jongle, Pathen in eigonpeh u chu, ipel thei louvin lamai jeng u tin. Chuhin tin, chule naote ho, umtalou ho jouse, amaho hin, tahsa na kola ja thei hih jongleu, amaho het dingin kaseidoh nomin, nangho hi galhang pasal pha nahiuvin, pasal thi le galhang thi mong mong a thi nahiuve, ti hi kaseidoh nomin ahi. Nalupnau mun chu nathisan uvin achohdoh sa ahi. Hiche mun chu nadalhah u, naloi napai, chule khosung mi in, agamsung mi in, nalupnau mun chu kilo kit teitei ding ahi ti hi tuni jong kaseidoh nomin ahi. Ilungneo lou diu ahi, ipankhom diu ahi. Chilang hihen, hilang hihen hijongle, ibona igam u sohkei ahi. i gam hilou ham. I gam hi soh kei ahi. Hijeh a chu tah chapa tampi um nalai ahi. Hijeh chun kigel soh kei u hitin. Amaho thisan melmate anga agalum a, athisan sona mun chu achohdoh a igel uva chu ilou got diu ahi. Tuni phat a hin ti, kahin tem nom in ahi. Chule naote ho jouse jong lhase un lang. Khosung mite ahin, chule na insung mite chung ahin, lhasetna imacha nei hih un. Bolkhel suhkhel kanei uva ahijongle lungset tah in kingaidam u hitin, tah chapa Lunkhao nahin, Nehboithang ahin, Seiminlen ahin, Haogoulen ahin, nangho jong gam le nam a dinga nana toh nau, nachol behseh tauvin, nomtah in Pa henga kicholdo tauvin lang, nadalhah u insung mite Pathen in tamtah in phattheiboh intin, ami vang tuni ahin, mipi masang le nangho masang in kaseidoh nomin, nalunglup nau vang chu kadalhah lou diu ahi ti hi achainan kaseidoh nom uvin ahi. Tun keima kaphat chaina dinga, keiho phat chaina dinga Sejang nute hon pon khuna hung nei intin, chule Mongbung le Sejang kho thalhenga pon silna hin nei ung katin, chuchu keiho phat chaina hitante, kipah e. Hello. Pon ahin khu jing lai u hin, insung mite phat hung hi ding ahin. Amasapen a in kiginpi diu, phat ahin lahpi diu chu, Pu Lunkhao Haokip insung mite. Amaho phat hung intin, aban teng le, amaho hung kichai teng le Nehboithang Haokip te hung intin, amaho hung kichai teng le Pu Seiminlen Khongsai Haokip insung mite hung intin, chule achaina a Pu Haogoulen Doungel insung mite phat in apeh diu hintin, tuhin amasapen in Pu Lunkhao Haokip insung mite phat in apeh ute. Lungneo um lheh jengin, hijongle u le naovin hichan geiya ngaisangna le jana anei nau chunga hin kavetna le lungneo tah in jong thu kasei nom pon. Tua kei hi kahile, Lhunkhao u kahin, keiho ucha lah a kei hi alen pen kahi e ti jong chu kahoulim pat masanga kahin sei hintin, ama hi sopi pasal kei noiya ali channa ahi ti jong chu kaga seidoh hintin, ama hin tuhin ji jong anei tan, chapa jong ni anei jin, chanu aneo pen khat anei jin, noichep bang pan pan ahi ti jong chu ihetsau hijongle avela kaga seidoh hintin, thi ni man ni lunghem ni hijongle kakipana jong kaga seidoh nomin, kasopipa le aloi agol ho, u naote ho. Hitobang vangset atona chung uva hin, thina manna atona chung uva hin, ahin boipi u le nao ho, hinkho phal ngam a, alung hin ladoh a, hin boipi ho jouse chunga jong kakipana kaphongin, aban kit na jong Silchar langa Jiribam KKL hon apoh in, postmortem ho jong ahin bol uvin, chule Laikon in ahin lepoh kit uvin. Lampi a jong boina tamtah to thei ding dinmun ahi jeh chun, dei bangin, hiti chun imachal thei pouvin, hijongle u le nao ngailutna jal a, athisa hijongle, nasopipau, hichan geiya nahin boipi uva, hichan gei Lamka mun chan gei nahin pohlhung uva, Lamka a twi kah a ngailutna nei jal a, ponkhu ho ahin, ngailutna neitah a hin jui ho ahin, chule adang dang kahet phah lou, kei hilang gam a um kahi jeh chun, kanao jong hi alung jong kahin kilhonpi jou pon, hilai kapranga kona kahin jui pat bou ahin. Hijeh chun, tunia kasopipa le aloi agol te ho, ngailutna jal a hin lhonpi ho, hichan gei hin polut ho jouse chunga jong kipa thu kasei e ti chu kaga sei hintin, aban kit na, hilai hiche KKL complex muna, mipi hijat pi in, ngailutna jal a kanaote ho, hichan geiya ngailutna nanei ho kamu le, kakipah lheh jengin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Aban kit na keiho insung thu neokhat kaga seidoh nomin, kapa hi, achangseh tabang hitan, in a um ahin. Kapa hin, Lhunkhao hi avaipon doh ding jong kahepon, kei koma jong aseipon. Ahinla, hilanga agathi na muna kona chu melmu louva, hitia hi kikhen peh hon ahitai. Alung chunga hin kam khat kam ni beh seileng kanom e atin asei in ahi. Akap kap jengin, ahinla asei thei pon. Ama jong hung dinga kigo jing ahin, ahinla, imelmate uvin, Seiang khu le Mongbung hi, hoitah a um chah jeh uva chu, kal khat chang songdoh thei lou ahitan. Hijeh hin kapa jong, na asa lheh jengin, tunin hiche achapa, athisa chunga hin, u le naovin akhohsah ho hi, hung mu henlang, kam khat beh seidoh thei hijongle, hung ve le alung hi damdom ding ahi, hiche kapuna lheh in ahi. Aban kit na, kei noiya pa tah in, phone in bol in, He u, Khoubem chunga hi, thil khat beh kaseidoh nom ahin, kalung na val jenge, hung le kahung thei pon atin asei in, aman aseina a chun, kaloi ho chang toh hin, keiho hi ambush kalha tauve. Hichun he u, lampi hin ngaito teitei in tin ahung tauve ti chu um. Dei khat kakon in, kakon kit uvin, kakon uvin, bol thei chan kabol uvin. Ahivangin akidoi poi ti chu. Kahung kile kit uvin, kakon pha kit uvin. He u ahipoi, nihung huhdoh teitei in atin nalai ti chu. Ahivangin alona ji kahepoi ti chu. Kabom ho jouse jong, themkhat phat nilut tah jeh chun athon gam in, kameithal ho jong, ahoi dom cheh min ilahpeh tah jeh chun kapang thei pouve ti chu. Aban kit na, achaina kit a message asei u, kalungnatna pen chu kasuhmil thei lou chu. Ama noiya, ama chunga numeinu upa hi Satkholen ahin. Lena ahipoi, lungset tah in, nang beh in, nihung huhdoh teitei in ati. Ahivangin aman upai anei pon ahi. Achaina chun kapa in kakol a le, Meitei khat in phone ahin dom in, nachanipa kathat tauve, nadei le hung kile in ati. Kapa hung kap den jiu hi. Kei jong hiche ni jingkah chun, hilang Singngat langa um kahi in. Jingkah katho tho a pat a hiche thu kajah ahitan. Pathen henga taona kamang mang hin hon ka neipi toh. Kahinkhoa dinga jingkah khat sunga taona kaman tam pen ni hiding ahi. Ahivang Pathen in kataona asan lou himai jeng in tin, nampi dinga hitia ahin khohpeh lou jong hi Pathen in ani laitan jong hitan ti hi kaga seidoh ahin tin, tuni in jouva Mongbung Seiang thalhenga houlim o nin asei bangin, tuna kanaote ho lupna amun hi nampi le, inampi uvin lungset tah in panlao hitin, hiche lai mun uva khu melmate chansah poute ti hi, achaina pen a kaga seinom hitin, tuni insung mi thalhenga kahoulimna ahin, thusei ji jong kahepon, kalung jong ana in, kalung jong amo in, asuhsah jong kahe in, sei dinga kilom lou, kaseidoh kha jongle, nam mipite nei ngaidam uvin lang, kathuseina chu chan chu tante, kakipah e. Amasapen in nok ni dan ni gim ni hijongle ibel jing u. Hingjing Pathen, lei le van le asunga thil jouse sempa, hatchungnung Pathen chu ihuhhing uva i Pakai u Jesu Christa minin thangvahna kahin pe masapen pen in ahi. Lamkai ho phatna kinoi itiuvin, kagel le tampi seinom kanin hijongle tampi chu kasei talou le ahin, ipi hile igam le inam jal uva ahinna le athisan le alungtuh kahi tah jeh uva chu minute 5 minute 10 beh kasei u jong chu ipi sem ti chu kei lah dan, kei kigel dan ahi. Chuteng le tunin amasapen in kipa thu themkhat hin seiyin katin. Kuki Inpi Manipur hihen lang, Churachandpur district a hihen lang, Jiribam gamkai hihen lang hijongle, Inpi noiya jong achom chom KSO kiloikhomna, ahilouleh KWO kiloikhomna jat chom chom neiho jouse le angailu a, akhohsah a, tuni lhah chan keiya a imut ding dalha leuva, gam le nam ingailut nau le angailut nauva ahinna achan nau chunga hung lha mipi ho ahin, vaibol lamkai ho jouse ahin, nabonchau chunga Jesu minin kipa thu kahin seiyin, nangho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Tukah hi kadammo lai tah khat toh hung kitoh le, ipi seina vangin Bible in mihem thi ni chu kah nikho ahi ati bangin, khilonna le kahnan insung chu alon vuh jeh in, akinangin, ahivangin tuni lha hi kilel lheh jongle, gamla tah kiche jou hih jongle, chate naote ho, insung mi ho vailona in, insung mi ti dingin, hoilai lai a um ho in nalon chan gei jah chun kaga ngah uvin. Hiva pat a mipi ihuphul dan u le ipohnatna ho, ithilbol jouseu kamu hin, kalung, kalhasetna le kapohnatna le kapuldouna ho jouse beiyin kakipah lheh jengin Pathen kathangvah in, avel vel in lamkai ho le mipi ho jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Kei hi Nehboithang nga dinga apa kahin, abanin Manipur ichennau gamhop keu hilouvin, Bengal a hin a u teni aum lhonin, amani jong hi ahahsa lheh jengin alung beh jong hin lap jou talou. Ahivangin Karnataka khulang Bengal gamhop ma ajapha jouse Kuki Inpi hihen lang, KWS hihen lang, KSO hihen lang, chuteng le achom peh a insung mi jongle, jan khovah vah a a u chona insung dima katoupi ho, kipa thilpeh peh a maicham sempeh ho, hiche ho jouse chunga jong tunin amaho hiche lai mun a atahsa u hung jao hih jongle, kachate ni, Nehboithang a dinga a u teni, numei teni, sun kho jan kho a lhamonna thu hin seipeh a hin taopeh a, hin kithopi ho jouse chunga jong tunin achung uva kipa thu kahin phongin, amaho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Achaina in, kahin sausei talou ding ahin, kachapa Nehboithang hi Pathen in kaloinu toh numei li le pasal ni eipe lhonin, ama hi chate lah a aneo pen ahi. Ningkum May lha a gal ahung kipat pat in, ijat ham khat gam le nam a dingin ahinna toh a, long jong jonga kitoh tah a pang imu uvin, ijat ham khat ahao lai lai, anei jou lai lai chate hon Delhi, Bengal, hoilai lai gamtin ijon uvin. Ahin kachanu a u, achunga nu hin, ahipoi, kanao le ka u jong mi bon hunga company natongin hin sol un ati e. Chapang hijongle ama hin asei chu ipi ham? Tunin asei dungjuiya umdan in kagel in ahile, langkhat in kakipah thou ve, langkhat in kalha jong aseiyin. Mi ajam ho le gam le go, khosung vengsung gam le go dalha a potdoh ho bon, kiphunphun kilunghang hang a iti eikisan kiche ding ham ti chu ama panna ahi. Anina a ama in asei chu, ipi asei em iti ahile, anu toh kihou jeh lhonin, pasal hile pasal thia thi ding ahi. Gam le go huhna jal a kathi jongle lungneo hih uvin, kap jong hung kap hih uvin ati leu ahi. Hichun kagel a ahile, tunin phat sot lou khat in asei dungjuiyin, pasal nat le satna thi sanga, ahilou le achavai a thi sanga, igam igo huhna a pasal thia thi ding ahi ti hi akam ana sukha ahi. Tunia kasei nom chu hiche kachapa Bon in chuchan gei kamsoh anei ahile, tunin khangthah ijat ham khat ho kitilkhouna inei nadiuvin kaseidoh nom ahi nahi. Hichun tunin phat saupi lah ding kiphat lam jong aumin, hijongle kipa thu beh le ma chonchen thu ho neokhat beh kisei hanta chu kahung ding ahin, hichun mihem hina in seikhel, seival um jongle Pakai minin nei ngaidam uvin lang. Ama hinkho a condition, a standpoint le akamsoh ho le Manipur, Jiribam gam hihen lang, hilang Imphal lang side hihen lang, Bangalore gam ma hijongle, inam sung uva hetthei kiloikhomna organization, social langa kiloikhomna ho jousen amun amun a, tunia hitobanga chate ahinkho phela gam le nam a dinga ana chesa ho chunga nei boipina ho kipa thu phon ding deisahna jal a chu hichana chu kahung ding ahi, kakipah e. Pu Seimilien Khongsai, insung mite phat pe tin. Amasan, tujan phat ching dia phat pha eipeh uva, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen ahi. Kei hile Seiminlen dinga apa kahi. Amaho hi, ajo a, houlim masa hon sei u kei tauvin. Kholanga vangsetna ahin to uva patna laiya sopiu chate ho, ahin boipi ho, akoi chu hita jongle, amaho chunga, amaho abei ni uva patna alunga hung kisa le hen lang, ipi chu hita jong lamkah pi kah a, ahin boipi ho, pon hinkho hen lang, ahilou sum le pai tha le junga hung pang ho, akoi chu hita jongle hen, aboncha chung uva, apa khat hin jal in, kipa thu kahin phong in ahi. Abanin tun, i ngaichat bang uvin amaho jong, hilai mun hi damsel in, lamkah pi kah ho boina umlouvin, in lhutpi tauvin. Abanin tujan a, chulai a angailu cheng jong, hung kit uvin, tun lha jong amaho hi damsel a, lunggel bang uva amaho jong hi vuilimna ho jong iman thei ding tah jeh uvin, tun lha hung khom ho cheng chunga jong, kipa thu kahin phong kit in ahi. Abanin ken sautah seipong kating, Seiminlen chanchin hi neocha khat, kagah seidoh nom in, adang ho hi, kasei nom jongle ken jong kahet umlou jeh in kasei thei pon. Ama hi, akum jong hi chapang chakhat cha ahi nalai in. Ama hi, sei tu gen kamil thei. Ama school kai ahin. School kai gal hung kipat na pat ahin. Ama hin school kai ngah ding, iti sei dam nampi a dinga, gal satna pan ding ti, ama hin ana sei jin kei koma. Hung kipat pat na jong chun class 9 asim ahi. Nanen kum khat chu kapa chun kong gal kai hamin, tukum a chu class 10 ahin sim ahin, ahinla, ahin sim chu alanga chu lunglut mong mong lou dan hite, langin asei jeng in ahile ken, hiche chun ama hi school kaina a konin, ahung potdoh in, hiti hin hilanga chena thei ding a chun, alampi ahin kigon tan. Achena a jong hin khatvei, api le pu te hon aga jol in aga puidoh kit in ahile, hiche aga puidoh ahin, khatvei hi ken phone in kahin kihoupin, anu toh keini Saikul langa ka um hon ahi jeh chun, akihung thei pon kahin kihoupin a, asei hi, ipi sei ham tile ama hin, Boi, school kai tren lang class 10 beh hi chai in lang. Ipi jong na kum jong lhing in tin na pan ding ahi jong le, pang na nati, kei jong ka da poi kati ahile ama hin, school ka kai a class 10 ka sim chai teng le, gal kap ding ta kon te gal kichai ding ta ti. Chen geiya chu ama hin asei ahi. Ahile chu phat na chu ken jong, boi, chuchen gei nasei ahile, ipi jongle keiho um lang hung doh in lang, keiho um lang a jong naloi ho jong um in, lang a hin pang in, chutile nanu jong lungmong jep inte kati kit ahi. Ahivangin langa chun gal aumpoi, kei kapan a ahile, gal khohna mun a, Jiribam langa ho, kache ding hi langa ho, kaga um ding ahi ati ahi. Hiche phat na chu ken ama hi, chapang thusei ahi vang, alona jeh kahe tapon, hiche chu ken kan lhamon in. Ahile boi nang jong, nasei banga chun um in lang, nahung kisih talou ding. Hiche chu keiho insung mite hon jong, eiho nampi a dinga kan pehdoh na hitai tin, ken jong chuna a kona chun ama hita chu kan vailhah, ama lungmong sel a hung um ahi ti chu ken jong neokhat kaga seidoh ahin. Aman aseina kaga poh le chu, lekha tua kasim nalai ahile, gal hi lekha kasim chai tin, kichai ding tai, gal kapna manpha kanei lou tai ti kaga seidoh chu kaga ngaito ahile. Aman asei tabang a jong chun, kan seidoh jou pon hijongle, kalunggel chu neokhat, aman kamcheng nasei ho toh chun, kan sei a, chule achunga hung kisalel ho chunga jong kipa thu kan sei a, amaho chengse hi, anu apa kium jongle, tuni a pat na hi, eiho nampi a dinga, ichau inao ahitai ti chu, kaga phondoh a, amaho thisan in thu in sei intin, khonung teng jongle, eiho nampi sunga dingin jong, hamphatna le vangphatna tante ti chu kaga seidoh tante, kakipah e, chen chu tante. Pu Haogoulen Doungel, ama insung mi phat kap te. Chujou teng le hin, pute phat hung hi ding ahi. Hichea pute phat lo dinga kigong um le, amaho phat la ding kihetsah uve, chujou a ding. Amasapen in, phat pha eipeuva chu Pathen phatthei eiboh tauhen. Kei hi Haogoulen pa kahin, Pathen in jat le nam ngailutna jal a chapa eipeh jeh in hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Kuki Zo chate Pathen in phatthei eiboh jing tauhen lang. Chusanga hatjo, chusanga phajo, tua damna lai changin, tuna mi li ho, chapa li ho hi sanga ihansan le thei diuvin, Pathen in Kuki Zo chate phatthei eiboh jing tauhen, kakipah e. Pute phat lo ding um kha le, amaho phat napeu te. Gam le go jeh a, hansan tah thisan phal ngam a pang ho lah a, Thunkho Haobem ma dinga apu kahi in, thu ning le kah sei da dan katin keiho pu chakah a. Amaho thisan hi Pathen jong, eiho a dingin aphatna lampi in heidohpi u hen lang. Amaho changin pasal hangsan mi li ho changin adalhah insung mite ho jouse chunga hin Pathen in lungmon pe tahen, kakipah e. Tah chapa, pasal hangsan, imasanga um gollhang ho, gam le nam, jat le nam ngailut jal a, ahinkho phal ngam a pang ho, amasapen in jana kahin pen, chule amaho in, tunia chulai muna, jat le nam ngailutna a, nampi ngailutna jal a, dihtah a pan jeh uvin, tunin angailu, hijeh a kikhom thei uvin ahile, mipi ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Kei hi, Neboithang a dinga apu kahin, ama jong hi, ken hinkho thusim ho hi kana het behseh pon, tunia chulai muna mi lim mu lim ho hi, amaho chita jong ule, amaho tohban ho, amaho bolban ho, tua damna lai gollhang than hon, igam le inam huhna dinga hiche sanga hoijol phajol ipan diu ahi ti hi, amaho jal a konin, lampi sunga natong ho, tha tahtah a panla hon, hisanga hoijol phajol panla diu ahi ti hi, kahin phondoh kit in hintin, tuni nikho a, thudih tah a, nampi ngailu a, gam le go, sopi u le nao ngailu a, a hinkho aphal tah jeh uva hi, eihon jong abol atoh ho hi vet u le, ngailutna sangpen a ingailut jong hi khop mai ti chu, thilpha bolnau chunga hin achung uva kakipah in, amaho jong damsel in choldo uvin tin, amaho choldo ta jongle, khangthah ho, hi sanga hoi jo le pha jo a, nampi galsat ding le galjou dingin Pathen in phatthei boh tauvin, chan chu tante. Kin thempu phat Reverend Onkho Haokip hung ding ahin. Hiche hi mun nia hung kikhen ding ahin. Hilai a lhahdohna toh aman message asei nom phat hung hin tin. Hilai phat ahung kichai teng le taonan eilhahdoh uvin tin, ama hung peipe kit in tin langa avui channa dinga ama aphat ahin lah peipe ding ahin tante. Tun Pastor Pu, Reverend Pu phat lo ding kou tai. Tuni nikho thina itoh nau hijongle, tahsa a hung peng leivui a kile kit ding Bible thutep dungjuiya kin ho igon thei jeh uvin Pathen thangvahna kahin pe in, chubanin nam sunga ja dinga lom ho, chujongle tunia pasal hangsan amaho, chule insung mite ho le nam mite ho, nabonchauvin ngailutna salam thu kahin phongdoh in ahi. Bible chang mun khat hin simdoh inge kating, simdoh diu chu ahile, John bung 15, chang 13 ahi. Min ajol agol dinga ahinna apeh sanga ngailut chungnung jo koiman aneipoi. Pathen in isimdoh ho ibonchauva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Jan laitah in kin gon inei uvin, jan tengle eiho gel a hi hamsetna, muisetna kichang dan in ilauvin, Bible ivetna hile hin, jan tengle hin phattheina tamtah kichang ji ahi. Jacob jong chu jan laiya Pathen toh kibona, Pathen in phatthei ana boh ahin, Israel mite jong chu jan laitah a kalchuh kut, ahilou jongle Pharaoh angsunga kona akihuhdoh nau jong jan laitah ahin, hiche banjom in jong Jesu Christa muthim gamsal vah dingin jan lai in ahung pengin, Paul le Silas jong chu jan khang kimin Pathen in kidang tah in ana huhdoh lhonin phatthei achang lhon e ti chu imudoh lhonin, tuni ithi niu, iman niu le nam sunga meilhang khal lentah le lam chom chom a muthim lhang khal in eilhun khum u jong hi nampi a dinga phatthei ichan nau muthim hihen ti chu Pakai angsunga kinepnau iga phondoh u ahi. Hiche banjom in amaho hin ahinkho, ahinnau eiho jouse dinga eiphaldoh peh u ahin, ngailut kiti cheh cheh jongle min ahinna apeh kalval a chungnung jo umlou ahin, Jesu Christa in huhhingna thudol a asei jong chu hithouvin, hijongle inam dinmun a gasei dingin, u le naote hon ahinnau aphaldoh u hi ngailutna sangpen, nam ngailutna sangpen imunau ahung hi in, thisan aphaldoh pau hi amantam in, Bible ivetna hile Abel in thisan a maicham asem a, hinna amu ahin, Noah in thisan a maicham asem a, Pathen lunglhaina kimu ahin, Israel mite jong chun kalchuh kutna chu thisan a kotbeng a anuva kihinsona anei u ahin, Mosi in jong aman ipi asei em tile thisan a hi hinna um ahi, tin lekhan eina jihdoh peh uvin. Hiche chungchon jong chun i Pakai u Jesu Christa jeng in jong aman athisan a eina lhatdoh u ahi. Thisan iti tengle hin, thisan a hi lhatdohna um ahi toh lhonin, tuna isopi ho thisan lonna jong inam a dingin, igam a dingin, ibonchauva dingin, kihuhdohna le chamlhatna thisan hung hihen ti jong chu Pakai angsunga itaonau, ikinepnau iga phondoh u ahi. Hiche chungchon in gave leu hen, leiset mihemte hi kimoh nana lou ahin, kikimo doudou lou ahin, amavang kinahna, kidouna ahung um jin ahi. Kidouna le kinahna hi ajeh tamtah um jongle tuni hin ajeh thum tahlang thei chu family, faith, freedom. Hicheng thum hi asuhkhah tengle mihem a dinga hi kinah kibouna pot ahi. Eihon sum le pai le jat chom chom in tampi isei jiuvin, amavang tuni hin F thum pa hi imelchih diuvin ideisah uvin ahi. I insung u aboiyin, aboi itiu chu melmate hon insung tha chimit ding, suhboi dinga eikoi jeh uvin, hiche insung eisuhboipeh thei u hi eiho dinga adihlou ahi. Itahsan u asuboiyin, houin tamtah kihallha in, Pathen ihou jong ma in aumin, chujeh chun hiche hin eiho, i Pathen hou jeng u jong asuhkhah jeh in eiho hi kiumthim theilou ahi. Chule ichamlhatna ho, human rights inei ho le adang dang inei ho jong hi abonchang keiya asuhset ahi. Dan le thupeh jat chom chom ho jong um theilouva um pa hin eiho hi kiumthim theilou dinmun chu eilhut u ahi. Gave leu hen Bible a jong hin mi hon, gamvaipo ho le adang dang hon avum aval a na atoh teng uva le Pathen mite jong ana umthim jilou ahi. Tekahna gasei ding chun, ajou a isei u jong chu hijing kei ahin, Pharaoh in jong Pathen mite alamlou behseh a abol a le Pathen mite jong umthim lou ahi. Aumthim lou jengse jong hilouvin, Pathen amatah jong umthim lou ahi. Aman jong pan ala ahi. Daniel ahin, chujongle aloi ho ahiuvin, Babylon gam a chun, asohchan nauva chun mihon lam chom chom in milim angsunga bohkhup dingin afeh u, ana suhkhah ahi. Abang tengle keipi bahkai hong sunga ana lelut u ahi. Amavang hiche pettah chu amahon ipi bol uvam tia ahile, ana kido jemjum lou ahi. A faith, family, freedom, hichengse sukha thei ho jouse ahijeh chun ana dingdoh uvin, hitichun amaho jong pan ana lauve ti chu imu uvin ahi. Hiti ahijeh chun tuni hin eiho jong hi galmo bolbol hipouvin, thalmo lhalha hipouvin, i faith u, i family u, i freedom u sukha thei dinmun ahi phatna pan ilah u ahi ti hi ihetsau jongle tunin ikitilkhouna diuvin iga tahlang uvin ahi. Family, faith, freedom, hichengse sukha thei um phat le miho hi ana dingdoh jiu ahi. Ajou a sei bang uvin, Daniel le aloi ho ahin, adang dang ho ahin, chujongle David jong ahi. Adihtah chu Goliath chu lamkai ahin, sorry. Saul chu lamkai ahin, leng ahin, lamkai ahin. Amavang Saul lengpa chun amelmate ho ahung phat in ati kithingin, akicha behseh in, lamkai lou beh, chapang neocha khat, kelngoi ching khat chun gal ajo ahi. Tunin jong alen aneo, tun pate ute houlim uvin. Tunia amulim phabep hi atamjo hi khangthah chacha ahin. Ahi dia khat hi neocha ahi, David tobang gola seithei louvin kahen ahi. Chutabang ahijeh chun lamkai hon jong mopohna alah diu, lamkai hon jong hapan a pang ahiuvin. Adon adon a ipan u hin. Hiche jengse chu hilouva, David tobanga lamkai hon akichatna mun le lam chom chom a pan ilah theinau dinmun jong aume ti jong hi tunin kitilkhouna thu in iga tahlang uvin ahi. Insung mite ho ahi din, tunia molem ho hi jinei chanei jong umin, ajite diu, achate diu, anu apa diu igel a le lunggel tamtah akinei jin ahi. Chujongle gollhang nalai ho jong mihem hina a dongma nei jong um maithei u ahi. Ijemtia dongma nei uva jongle adongmate ho diu igel jongle pohnat umtah ahi nahi. Ahivangin tuni hin thil khat ga kisei hen lang le, eiho hin gal le tol inei teng ule hin numei hon pan ha la la jiu ahi. 1917, 1919 a jong, Chassad pa jail a lutna, Sadiya jail, Assam a jail a lutna jong, an neipi Pi Nemjavei in Chassad in chu phatah tah a ngatup a phatah tah a pan ala ahi. Khotinthang Sitlhou, ama Jampi pa hiche, Jampi pa jail a lutna jong chu an neipi Chongneivei in nasatah a pan ana la ahi ti jong thusim a ihetsau ahi. Tujang pa, ama jeng jong aboi a chu an neipi Hoilhing in pan ala ahi ti jong iheuvin ahi. Somin a jong chu numei hon, hitia chu pasal ho keng asilpeh uva, jat chom chom abol uva, neh ding changlhah asem uva, pasal ho gal kon ahi bangin, tuchung igal uva jong hin, numei ho tamtah pan alauvin, thusim lasim ijih teng le pasal ho thusim bou akijih nom in, tuchung gal a vang, tuchung i movement uva vang hi, numei ho thusim jong hajeh a jih ding hi, geldoh dingin jong kaga tahlang nom un ahi. Chutobang ahijeh chun, insung mite ho, minu mipa hitahtah, koi hitahtah, ibonchauvin, hitobanga pasal hangsan in, gam le nam huhdoh dinga thisan aphaldoh uva thina toh hi, hitobang ngailutna sangpen nam a dinga apehdoh hijeh in, inam uva dinga legacy khat le chindan ding khat ahitai ti hi iga tahlang u hintin, Pathen in insung mite jong phatthei boh intin, inam u jong phatthei boh intin, ithisan lon u jong mohseh hita henlang, inam uva dinga kilungtona hihen. Tekahna bang tunia hilai muna mi li ho bang hi, kho chom cheh ahiuvin, abang district chom chom ngan ahiuvin, mun khat a gal a gasat khom uva gathi khom ahiuvin. Amavang tuni ahing khom chengcheng hi, ikitona uvam ti question lentah in ikoi nom uvin ahi. Amahon bang thisan aphal ngam uva, mun khat a hitia chu gal asat khom thei uva le, adam nalai cheng eiho jong kho chom chom, pao chom chom hijongleu hen, avom diu, akang diu um jongle hin, ithisan u kibang ahi ti hi, hiche thisan a kona kipun khom a, kiloi khom a, machal dingin nam mite ho kitilkhouna iga nei uvin ahi. Ibonchauvin, hiche laiya pasal hangsan ho jana in ibonchauvin ding hitiuvin. Keiman Pathen henga taona kahin nei ding. Hijou teng chule iche diu, khulanga cemetery langa iche uva, cemetery muna vuilimna inei diu ahi. Sopite ho, mihem in ajol agol dinga ahinna apeh, kalval a chungnung jo, ngailutna umlou ahi toh lhonin, tunin ichateu, inaoteu, isopiteuvin ahinna achan tauve. Hiche ahinna achan u hi nam a dingin damna le lolhinna hinkho ahilouleh thisan in hung pang henlang, insung mite dingin jong tunin isopite hon eidalhau jongle lhasetna le muisetna gunsetna la louva, amavang pasal hangsan ahiuve tia kilungmonna ineina diuvin Pathen Lhagaovin naumpi uvin tin, chujongle pasal hangsan ho naliuvin, mihing le mithi umkhom theilou ahiuve. Nahansan nau kahin jauvin ahi. Nampin nangho jouse jabolna kapeuvin. Nampi lunlai ahilou lamkai chengin nalong chung uva houlimna anei tauvin ahi. Lhase hih uvin lang, nangho jouse jal a generation, generation ahung lhung dinga hi, hiche movement a dinga nathisan u le nahinkho u hi keihon kamelchih jing diu ahitan. Hijeh chun mihing le mithi umkhom theilou ahijeh uvin, lhasetna neihih uvin lang, tunin hiche lai mun a hin nam mite ho jouse in, nangho jouse hi leivui chu leivui a kile kit dinga, ihinkhom theilou, ichenkhom thei talou jeh uva, hilai mun a kona hi najotna diu mun jon dinga, hilai mun a hi Pathen mina lhahdohna kahin nei nahiuvin, tunung tuban tengle kingailu lheh jongleu hen, thilha sanga amel in hung kilah dauvin lang, ahilou jongle lhagao gilou, lhagao phalou mel jong hung kilah dauvin lang, nanam mite hovin nangho kangailutna jal uva pan kahin lah jing diu ahi ti lungmong lhamong a cheta dingin kahin vailhauvin ahi. Pathen henga taona nei ute. Pakai, nalungsetna kachang uvin, tuni in kathi niu, kaman niu hijongle, namalsomna nangman neipeh uva, kasopite ho jouseu hiche lai mun a op thei a neikoi uva, hilai mun a achung uva kangailutna thu kasei thei uva, nam pumpi ho jong hitia kakimuto thei jeh uvin, hampha le vangpha kakisa uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Eidalhah nau kapunauve, amavang hiche hi katahsan u eisuhkhah peh uva, ka inchen u eisuhkhah peh uva, kachamlhatna ho jouseu eisuhkhah peh u ahijeh in kaum thim thei pouvin. Malaiya nahinna thu a mi tamtah hon mihemte faith, family, freedom asuhkhah tengle umthim louva anim uva, nangma jeng jong umthim louva phuba neina lahpeh bang uvin, tunin keiho jong kaumthim thei pouvin, kaumthim theilou nau kathisan lonna ho jouseu nangman neihetpeh uvin lang, alem hilou dingin kanam uva dinga lolhinna le kingailutna thisan le hinkhoa pang thei dingin nang sunga vangbohna kahin thum uvin ahi. Insung mite ho jong Pakai, nangman lungmonna pen lang, nam sunga jong kichamna, kingailutna punbena apana, kasopite ho lhagao hinkho jong ka Pathen, adam sung uva itobang bang lhagao hinkho aman u ham vang kahepouve. Christian ahilou jong tahsan nanei ihiuleh nakoma hung ding ahi ti hi nahinna thua kamu dungjuiyin kakinem uvin, hiche bang chun nangman nalhonpi ahi ti jong katahsan uvin ahi. Chutoh lhona chu ka Pathen, nangman nahinna thua neiseipeh uva, mihing le mithi umkhom theilou hijeh in, tunin hilai muna konin nam pumpi mina kalhahdoh nau, hiche laiya kona lhan lam kajot nauva nangman neipuipeh uvin lang, kalah uva Lhagao Theng thilbol theina navangbohna ho neimusah tauvin tin, eihuhhingpu Jesu Christa mina nahin katao u ahi. Amen. Hello. Volunteer ho chun, na sopi ho, lungin hung doh doh thei u tante. Acha. Ambulance te kha lut to ding uva, ambulance lo te kha chu mo, hepi takin a. Traffic te kha, kon kipapi mama uva. Ambulance kha li hung pai ding dungjui na, hoi te kha hung pai tlang sak ding uva. Adang teng chu hua na sai jing ding uva ka hung ngen u ahi. Hoi a, tak le se a, welcome a, i salpha te, ana dona na ding te kha. Chi tak tak a na ding di ngen u hi. JPO hung pai te hi a lama, hotu te kiang a, JPO te kha hung pai to nan. Hichi bang hi, khasiat huai mama a, khasiat huai ti chu nep te hi. Poi mama, salpha te, khon sun uva, JPO hotu te, le philanthropy hotu tuam tuam ten hi le, mipi ten hi. Ya, jan hak le khok sa louna, noa dia ana ding ka hiu, ahiu, chi kha kon puang ahi. Hei, pen, sai ta ding te kha le. Thenuk nuk le mo ruang tai to kha. Oh. Bang khat, oh, aruang, po khedi, la khedi te kha, tangval te kha, tlawmngai te kha. Ya, ya. Oh, tangval te, salpha te. Museum a dang dei u. Ki welcome u. Ki welcome u. Tangval te, tangval te. Ki welcome u. Museum a. Isi tang mi te. Kuki Zo Hmar te, Kuki Zo. Om hen, om hen, om hen. Salpha te, kon welcome u, kon welcome u. Salpha te, kon welcome u, kon welcome u. Aji le ta te, Pathen welcome u. Mipi te kha lungngai kha na duty te tangval te duty la, aruang lu masa sa ko. Tangval la ruang ji he, a duty te kha chu duty he na mo. Ruang lut sak ba program, i ja jo che lut tu le. Ki noi na man mo het lo na, man mo het lo na, man mo het lo na. Tangval te, kan welcome uva, kan welcome uva. Pathen in, buan um lo buan nan, pa the the na hi, ai na ma, pa ma te na the nan, hisap dun na. Ya. Jen cha ruang ko lut chang na, ruang kha hi bai lo ding. Program jan phu dia, program jan phu dia. Asunga mi tu no, phu dia le. Tangval te, duty te, duty te, duty te, duty te. Aruang kha hin kong a koi phot lai dia mo, hoi ho chen na, program ho chen na, ho chen na, chen na, ho te hi. Ahi thei le, a duty lou te kha, asunga chu lut kei dia mo. Tangval te, kon welcome uva, kon welcome uva. Kon welcome uva. Ja jin, tang te, ni la tang ko na me na. Oh, ambulance te kha, aruang la so che kha malama, kha lo, kisai jing ve, jing ne ne hi. Hello, hello. Hong ko, hong ko, ka tao ko na mo, ko mo ni hi. Ambulance te kha la so che. Thu kiman siau siau di, thu kiman siau siau di. O, tangval te, kan hol, kamu hi. O, na hi le ka te, ka te, mi go go dia, nan ti dia. Ka tao lo di, ka tao lo di, ka na hai ka mu, ka na hai ka mu. Pathen in vajol hen o, Pathen vajol hen o. Len chang ni hu, pastor te le hu ten program hung jang ding a. Thip ten na program jat lai kha thip ten. O, family te, Salpha te, family te, Zita te le, family te, u le nao te, ka nual ka mau Pathen in na umpi tung ton, ton tung hen o. Bang khat mo. Aruang bula, tua program hung jang ding chu aruang bula kha. A family lo, a family lo, te kha na gin te ko le program hung ding ta. Len chan hung na dia mo. Thu kimang siau siau nuam, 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 nuam. Thu chia, thu chia, thu. Ra thak so, ra thak so, ki thak so, lo hi, ra thak so. Akap thei kha kap, sik le kho lo kha. Hichi bang ka na. Mi don lo di, ai dung ji na. Kap, mi kha khom ji, mi kha khom ji khom. Ai jang teng kha. Akwa mo kha khoi thei lo khoi di mo. Tudan, khoi phano lo de hi. Lo lo mo phano lo de hi. Khoi phano lo. Adang te kana kitu, vak tu na no. Ma ser thei thei thei, thei na hi. A ser na ma te. Adang te na kitu ja kha de ha. Na ho ho. A fel lou, a fel lou. A fel lou, a fel lou. Victim family te. Kon thopi ma, kon thopi ma, kon thopi ma. Hello, hello. Asunga hi na pop phu dol ding lagi kha. Hello, hello, kha. Ading mai mai, kala na ding ai, ha, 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 please, na, please. Thu kimang te sa sa. Ya, mai lang ding lan. Dang teng, victim family te. Kha hin puk. Ya, ni thum khong. Ko ba ba, ana pe ba man de. Hello. Akap te, akap dinga, it mama, i sanggam te, i salpha te, it mama hi. Hun patna in anei dinga, akop te in, tong chi khut i ja ngai dinga. Takpha. Salpha te tuni in. Lunkhua Haokip, Nehboithang Haokip, Seiminlen Khongsai, Haogulen Doungel. Salpha tuni in jana sangpen JPO minin kon pia uva. Konin, konin mama uva, kon ngai mama uva. Huaichena tunin i theisiam ding khat, insung mite hi alan, alom abol te hile. Noah chauh ahi tia, hiai kha i gam mipi, i nam pumpi a ahi hi. Huai kha i theisiam dinga, i it mama, i sun mama ahi chih le kon puang. JPO mun a kon puang hi dinga. In program i pan dinga, i program tunia i pai di dan pen ahile JPO te in jana sangpen le itna sangpen toh puan tonna hon nei ding uva. Huai hon nei joh joh cheh un a, i pastor deih thoh mai un. I pastor deih thoh mai un, hun hon la dia, huchia jou mai ding hi. Aja lou ihi kei a, i in na ma. KKL a, tuni i in na ziakin. Jani jingkal dak 9 a pat in a, hana kium a, jan khua reng in kium a, tuni kan in kium ahi. Hon kija ahi, hon ki-it ahi. Huai pen, insung mite, hile alom agol ten le non thei te ding bua. Salpa te tunin hon kija, hon ki-it lua hi. Huai ziakin a, hehpeh takin a, tamchi khat, JPO min a, program i jang phat ding a, i lou man hilou in a, i ngai lou man hilou in a, hehpeh takin a, tamchi khat kitol deuh nin lang, program jang nin lang, i program jang sung beh got tamchi khat. Thupi taka i salpate kivui nuam ahi. Thupi taka i salpate kikoi khe nuam ahi. Ki-it lua hi, kija lua hi. Hehpeh takin a, hehpeh takin a, hehpeh takin a. Tunin i in mama. Lou chauh ahi kei. I vek in ki-it ahi. Kou teng in jong ki-it ahi. Tunin kina ki lua hi. Hehpeh takin a program i jang ding a. Thupi thei pen in a, jana sang pen toh a thupi thei pen in ding a. Tuin JPO, Joint Philanthropic Organization ten jana sang pen toh i salpate luang puan in hon tuam diu a. Huai hon tuam joh joh cheh un a, i pastor deih thoh tak mai in hun hon jang ding a, atopna tan i pastor khut a i pe ding hi, JPO te hun i pe ding. Salpa Lun Khohao Haokip. Salpa Neboithang Haokip. Salpa Seiminlen Hao Khongsai. Salpa Haogolen Doungel. Jana sangpi sangpen JPO in kon pia uva. Kabol thei sun u tuni in kon bol uva. Hon ja lua, hon sun lua kahiu. Nanung uva tuni in nami nasate, nanam mite ding gige ahi. Hon kimanghil lou ahi, chih tunin lungmong khamong takin um un, chih toh tunin Pastor pa hun kon pe ding, atop tan Pastor pa khut a kon pe ding. Bible chang mun khat hin sim inge. Korinth thot khatna bung 15, chang 54 a pat in sim ute. Chutia chu mon mang thei jin, mon mang thei lou chu akivon a, thi thei jin, thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avel lhum tai tia kisun thu chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoi ham? Vo thina, namidehna hoi ham? Thina midehna chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla, i Pakaiyu Jesu Christa vanga jona eipeh uva Pathen chu vahchoi jin um hen. Bible in asei a, leivui chu leivui a kile kit ding ahi, tia kisei bangin, tunin keima Reverend Onkho Haokip in, tu chunga ahi jeh a, galhang pasal inei ho, mi li ho hi, tuni jingkah phat in hiche laiya Martyr Cemetery a hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, vuilim thei ahitai, leivui a kile kit thei ahitai tin, phondohna kahin nei jin ahi. Pathen henga taona nei ute. Pakai, nalungsetna kachang uvin, kathi niu, kaman niu hijongle, katahsau lungdamsa hijongle, nangma in neipeh u tahsa hi, nathu dungjuiya vuilim thei dinga hinkho kanei jeh uvin, kakipah uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Mi abang thina manna toh tengle, sahang galhang in atha a, alung kiphong lou tamtah um jongle, tunin kasopite ho hi, thina le manna natoh jongle, insung mite le nam miten ka-op thei uva, hiche lai muna jong, Pakai Pathen, amaho bang banga galhang ho toh kivuikhom thei ding chanvo kachan jeh uvin, kakipah uvin, avelin namin loupi kathangvah uvin ahi. Akivuina mun u hi, Pakai Pathen hiche kalval in jong kajui thei tapouvin, The Last Journey ti kihon, kalhon khompi theinau achaina penpen ahi toh lhonin, akivui lemna diu mun jong nangman umpi inlang, insung mite dinga jong hiche lai mun hi lungdon puldouna le khuichatna mun hilouvin, lungmon kipehna, thakilahna, nikhat tengle monmang theiya kivui hiu jongle, monmang theilouva athodoh kitnau mun ahi theina dingin, nangman amun jong phatthei neibohpeh uvin tin nahenga kataovin ahi. Jan kah sun kah a jong, hitia chu thilha sanga hihen lang, ganhing jat chom chom hijongle, akivuinau lhankhuh ho jong ajabol louva, mihem um pet hijongle, mihem umlou pet hijongle, hiche lai lhankhuh hi jabol a um a, kanam mite diuva jong hiche lai lhankhuh ho hi kilungkhatna lhankhuh ahi jing theina dingin, kalhankhuh jing u jong keiho dingin phatthei neibohpeh uvin tin nahenga kataovin ahi. Ahin vutup dinga lamkai ho le gollhang ho jong nangman namanchah bangin, hiche phatecha kavui chai uva, in lama kile chei cheh a, nalungsetna noiya hinkho thah man cheh ding le, kanam sung uva kipana, ngailutna, lam chom chom a hung pengdoh thei dingin, kalah uva nangma hung vaihom inlang, kasopite ho thisan jalin, keiho kikal a kingailutna neipe tauvin tin, kavui lem kon uva namin thangvah in, eihuhhingpu Jesu Christa mina naheng katao u ahi. Amen. Vui lem thei tai. Ricky na na. Ricky ya. Abana, abana. Side peng eitiu, side peng eitiu, lungset takin o. Chulai, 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 chulai. Hilai a motorcycle Kang, kang, bolo, kang, kang. Voisun ei vang dei dei. Hilai, hilai. Ei kin hai. Ajeh talua. Ama ti ko a JCB hi bang uva, tun thalai hai nan kin na. Gypsy khan kin to tham tin la JCB hung lut ta dingin. Ei kin na talua thalai hai ta dingin. Khao te, khao te, khao te. Khao lai, khao. Khao, baba. Khao, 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 khao. Khao, Khat khat in, oh, khat khat in. Khat khat in, khat khat in. Okay, okay. Lim kila pi bo. Pathen kanga taona i nei jeng diu a Pathen kha. Ja ja ja, ja ja ja. Ka tao ken, ka tao ken. I sal khat te, tuna. Ka tao ken, i sal tao a. Tuna, ana ti te kha na jin lang, ana ti te na jin lang. Oh, ji. I sal khat te, i sal khat te, ji le ta te, ji le ta te. Pathen in, ana ti te, ji te hi. Na kisa mama, na kisa mama, na kisa mama. Na kisa mama, na kisa mama. loupi sil in leng in vahchate. Kei dia jong mun um ta chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham bana dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahong kai jalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham bana dingin. Lungdei atam te le amun. Lungthei lou ka dip tam me an dam khu. Ei sil thei hin ka kavin nei pui jin. Lal lungleng gam hoi chu ka ngai ngei je. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal